mai le nganga fifia tele o te toi whatalofa tuaile mai monga lo tātunu nei whau o tātou wheloai. Tātou pokalame masani ia o tala o mena tutupu I Samoa ia awa whale longo pui alii o lau whaafunganga. E momo atu I tātou tala ua te ena le awai lea o le so se tasa le malo le atunu o whapea so se ofisa o whaasalalau. I taun manga le whamasnonga e pe o na mōli ai to le foa sa ia ma ilinga noa ainu o sui ia o le pokalame e ona ina o le whainga ina le mautau vi inga. I le tai au nei na fofonga ina ai be na wala wina ai le nei mata upu e na whailoa ai ia le polo inga le restala le o whaasa ai so se isi lava le malo le atunu whapea fo so se isi o lo visa whaasalalau. Ona iai tu tonu o le poto e mōli mawina tau manga o le whamasnonga. O se tuna whante iai e pe ona tuina mai ia le polo inga le whamasnonga pe ona fonga ina le tamaitai restala. E le mawhai ona whai loa mai mafuanga o le mawhai lea ona talia o visa whasalau. Po so se isi lava o le atunu e mōli mawina tau manga le nei mata upu. Wana o le li ilo ia o lo tulai mo ila o lo molia whapea foi ia leunga li o le mautau vi inga lo molia. Whapea li tua leo atoai ma le restala ma le whamsino o pauio ila tau na whaatanga ina I tono le potu I tau manga le whamsnonga. E peo na sila fio le so le na tu e whonga ina mai ai e le whai unga le whamsnonga le mafua ango e peo na talo sanga ina e le tu o lo molia le lilo ia Melisea Matthew Lemsio leo lau talo sanga ina ia whaalea ngā ina lia le mta upo e peo na moli ai ila ua nei numa o le whamasnonga ona e leo I nei na tupu ai le sori ngā tula whono o le si tu e leo I nei fo ia whamautu pe a lalai leo lo tangi le nei mata upo o tu ia e peo ona tu ai e whafonga ina a toi ma le talo sanga e fia malanga ia ila ua nei o lo molia mo au se talia mo siaki masani o le tu tau le soifua malo ina e leo mai lola po le ale tūlanga wa ta oto iai i le tāra sanga e pēna tu e whonga ina nei le tangi le tu o le tali al whamasnonga e tu sai ma le nei mata opo. Inisi o tātou tala e le asa le whaio e asa na masalo le sau nonga lea le taitai o le tuangai le whionga tu le epasa I le madia le ngoi e tu sai ma le pokalame le taitai le tuangai ma le pesenga o tu stala le lava na ia sau no ai a whai o lea ua maulia ma maua o le avita vale le minista lea na wha awala mai ai wha lau pasa ina te tono le atunu e iai fo le maa salonga lea a fia ai o le fionga le minista o se whapoponga le nei o le nei tala O lau fesili? Ha? Po lau fesili na? Ia. O le fesili na po ni mea minista, ia. O ia. O ke mkwale karikonga o ni mea minista. Ha. Ai a whai o ni mea minista. Ia mela na o le tūna tilifi. Ha. O le melino na e le whai le lo tātou. Ai ua te lea lo maso salo. Ona mua o le tavale al minsta o tutte le me tapea o le mero na lua e la fanno otto na pore ni si passi al Samoa e come possono vivere ai o le packing of ogni anno ma sociale ona mua o le tavale al minsta o tutte me tapea o le mero na lua e la fanno otto na pore ni si passi al Samoa e come possono vivere ai o le packing of il metodo o le si tu ia mai fatti boa o le si tu o le afifi la una pe forina mai o pack o teu le me tu langa a fatamala o loro vinga si e vai fai me e felu a le ne fia e ka mai I o masanya o masanya ko le fa ma me ya le male to ya o masanya salo ma ta ko o te ngata mo mata fa pene ai le lola ka ko ia le sapo o me fa pene o e tupu pe fasi e a fia lore mi scar malo
po songa kali i po sanga kawale e iai fasini le fai malese po a fielminsta o le tulala na almarloe e tadia mena male atua mai le chai yo le antunu ua che ena le fionga le palemia le sunga la ule malia tole o che pola chai ba Forces Smith tua inga le fionga tile pasa le malia le ngoi o lo o fa sanga jian che ia o ia tua inga wa fia ai ma se fa mtalanga wa fa salawina e tule empa e fa pe wa mai ona fa tau e le fanua po le fale le fionga le palemia i tono ni usila a ia isa i linga matangi o le feiro inga le senga tu stanga o le fionga le chai yo le atuno o le ana ia sao no ai ma te ena ia sao no nga e fa sanga ia chai ia o zeo wili linga le nei o le nei ta ia to sao malesta o fa tau lo fa le New Zealand ia se o to sila o to ia le meu o ia le tau fa lenga a o tapa nei la i tu langa fa tu la fono fa mau upu matala ni ia na lole ona tato mo fo ile fa le fi na nga tato te le manabi a mai la fa mau mei lo te ai fo ma le lisi al matou nu isa sin se alu e fesko me le pa ai o le lo te fo na e matou ati na e ma me o la so longa le le matou tu malo pe la le wa fc di mai ia la o fionga ile pedestrian o tato chos ia la o tele manino atu o le lava lo malo si o te alu ai fainga luenga umal tato malo Inisio tātou tala. E iwa suma le iwa kilo kalama le mamafa o le aisa po le whalau whasahina le aisa leana maua i le neiva yaso i ngā luenga lo fiso tute i lunga le wafu i tele i pia i matautu. O se tūlanga na mori mawina ele o leo lava ua sa so owa yaso o lo o maua pea i le whalau whasahina le aisa. O le nei mataupu e pia na whaalia se pepa whamtalanga mai le ofiso tute leo wa tau fia ai se li tolu se furuma le walu tau sanga mai le fia o ngala lo baya mangiangi e halo atoa ai ma se tamaitai Filipino leo wa fia ma ua molia e leo e ala ile au maia fa soli tula fono le fala au fa sai no ai se tono le no e to se le male se la wa fe tala le tino e tupe ma fai ona fa tawina e to sama le pepo fa mtalanga e pe ona tu ina mai lo piso tute o le lua leo e aso so lava ua papena lava o na maua ia whala au whasaina i tono le wafu. Leo e holo o whaau whale au wala mai i Amerika Samoa. O se tūlanga e pei o na whaalia e le fionga le sui komisino mtanga luenga o leo. I le whilo ingo mele senga tustale le fionga le ataua samwelu o whamasanga. O e le maa ma e le whaiti ti o la asi tia i lunga le tūlanga le whaatinonga le tute le ngata le mtanga luenga o leo. Ai whapea foi. Le ofiso tute i le tulimta ia lea ma le sila tutoa ya ila to lo faya nei fainga fa soli tula fono le fa ulu fale mai leo fa la fa sai nei tono le no e dua modianga wo modia e leo ila wo nei o le fa ulu fale fa soli tula fono mai leo fa la fa sai nei tono le no a me se le umi ai lea o fa la fa sai na e pe ona maua ma fa i do le fusa tute se pepo fa mtalanga e le mai do mai le tono le fa upunga male fam talanga po a fiola atula iai ila ua iluma le fam snonga e tali i modianga o le mai fa soli tula fono fola fa saina i tu tongo le tono tala muli ua tau no male manu ia le fainga malanga le fionga i le ao le malo le fionga tu male ni fano so la viva le to ale lua male fale tua po le masiofo fa pe fo ile fionga le taitai o le tunu la u le mali tole o te pola tai ba Forces Smith pa pe fo i male fale tua male au malanga e au fiai i ale sui minister o le mtanga le wenga o pa le mia le fionga vui inga sione mani so fa ulunga pa pe fo i le fonga vetalai al monta le fionga mulipola au pa au alo tafua o le awa iato le malanga Samoa te tondo Amerika Samoa se vala ulia na tui na mai le malo Amerika Samoa e ala le ile saina po le tatala ina o le fale fono ale malo territory le tasi le vaenga lo fa au ma boli ma wina le so tau au ma le fainga pa anga ba lato malo tua o ia lua e pei ona iai le vala ulia e pei ona malanga tuaita ita yo le atno ele le fo ina malanga mai fo i le au malanga malo fo mai Amerika Samoa ma fielo tatnu ma fa tala no ina ni sio vaenga mo le nga lue so tau au ba lata o ma lo lua mo le anga i luma
a o iai lo tātou tunu ui whainga malo ma langolang sua e mai se lo tūlanga e pio na talano i nai le tamu whaile se awala ina tineia ma te te e antuai le whaonga ina leo o tātou wafu o awala whemaranga inga i lunga sami e whaolu whale ai wala au whaasahina i te tongo le atunu. O lunga tātou pokalame o tala mena tupu i Samoa nei yaso tātou whiloa i le aso tae o lona tau lunga so i fua mai e manuia.